Décider d'un crime à la place d'un autre n'est pas chose facile. Il y faut de l'audace. Entre un ordre du prince et l'honneur, la peur n'hésiterait pas. Viens à mes côtés. Sois mon compagnon déesse virile, déesse des terres vierges. Tu frappes les lions de Gétulie, tu frappes les biches de Crète plus rapides que les daims. Vénus persécute la race du soleil. Elle se venge sur nous des chaînes de fer qui l'ont liée à Mars. Et nous, les enfants d'Apollon, nous portons les stigmates de sa faute. Jamais une fille de Minos ne connaîtra des amours sans drame. Elle ne célébrera jamais que des noces interdites. Et si tu t'imagines que parce que ton mari a quitté la terre, tu peux fauter en toute impunité et en toute tranquillité d'âme, quelle erreur! Arrête tes folies. Cesse de te détruire. Je t'obéis, nourrice. Cet amour rebelle, cet amour hors la loi sera maté. Je vais m'attaquer à ce jeune fauve. Tu ne sais pas ce que c'est que la vie. Tu refuses le plaisir, la jeunesse et l'amour. Le maître du monde, dans sa grande sagesse, voyant le sort s'acharner sur eux, a ordonné aux hommes de réparer les massacres et de procréer sans cesse. Les daims s'offriront aux caresses des loups avant que mon cœur ne cède à une femme, avant que je ne tombe à ses genoux. Vénus, on t'appelle la mère du désir, de l'amour doux amer, déchaînant feu et flamme, de l'amour voluptueux et rieur à la flèche infaillible. Dans les veines coule la folie, et le feu incendie les os. À peine égratigné, la chair est pénétrée jusqu'au cœur. Osez lui dire, il faut oser aller jusqu'au bout, parler d'une voix ferme, une requête timide et facile à repousser. Il est trop tard pour la morale. J'aime dans le crime et l'abjection. Viens, ma mère, confie-moi ta peine. Mère, quel nom, quel titre me donnes-tu là? C'est mal nommer les liens qui nous unissent. C'est faire trop d'honneur à ma faiblesse. Appelle-moi sœur, ou plutôt esclave. Appelle-moi ta petite esclave. Toi, ma sœur, là-haut dans le ciel, je t'invoque. Ma cause est la tienne. La même famille a séduit les deux sœurs. Le père t'a séduite. Le fils m'a séduite. Voici par terre à tes genoux suppliante une fille de roi. Tu es la première des femmes. Tu es la pire des femmes. Vis. Et va-t'en rien. Tu n'auras rien. Cette épée qui t'a touché, je la jette. Elle me souille. Elle m'a pas regardé. Il s'enfuit à gare. Nous allons retourner le crime contre lui et l'accuser, lui, d'adultère et d'inceste. Et voici Thésée en personne. Thésée est rendu à la terre. Thésée, superbe Thésée, par ton retour à la vie, par l'avenir de nos fils et par ma fin prochaine, je t'en supplie, laisse-moi libre de mourir. Parle! Qui est-ce? Qui m'a déshonoré? Celui auquel tu ne songes pas. Maître des océans, voici le temps venu de t'exécuter. Le vœu que tu accompliras est un vœu de mort. Ma mère poussa alors un mugissement énorme qui se répercuta de rocher en rocher. Au sommet de ce volcan liquide se creuse un cratère
d'où jaillissent de l'écume et du sel à intervalles réguliers, comme d'une gigantesque baleine. Puis le tourbillon de mer se brise avec fracas et retombe en pluie, laissant sur la rive un être monstrueux, dépassant en horreur toutes nos espérances. La campagne est sillonnée de traînées sanglantes. Sa tête rebondit sur les pierres et s'y brise. Ses cheveux restent accrochés en ronces. Son visage est réduit en bouillie sous les chocs. Sa beauté périt, hachée de 1000 blessures. Les hommes de cœur sont persécutés. Les justes pourrissent dans la misère. Les débauchés font leur chemin jusqu'à la pourpre. À quoi bon la morale? Le vice donne le pouvoir. L'honneur est un mirage trompeur. Mort. Dernier séjour des amants coupables. Mort. Dernier recours d'un honneur perdu. Mort. Ouvre-moi les bras. J'y trouverai un refuge. Et la paix.